Hello children, this is your GK class. First we will do yesterday work. The day was 22/11/2021. Write the classwork on the first line. First, we will do the question and answer about animals. First, question number 1. WHO, GUARDS guards our house. HOUSE house. Who guards our house? हमारे घर की रखवाली कौन सा एनिमल करता है? सबको पता ही है. अ डॉग. डॉग करता है ना. अ डॉग. GUARDS. A dog guards our house. HOUSE house. A dog guards our house. Next question. Question number 2. WHICH, which ANIMAL animal. GIVES gives. US MILK milk. Which animal gives us milk? Which animal gives us milk? Animals तो जैसे cow भी है, buffalo भी है, goat भी है. They gives us milk. But here we will write only one animal name. Very simple, a cow. हम सिर्फ cow ही लिख रहे हैं. But buffalo, goat भी, they also gives us milk. COW cow. GIVES a cow gives us milk. MILK milk. A cow gives us milk. Okay. Now question number 3. WHICH, which ANIMALS animals. CARRY carry. LOAD loads for us. Which animal carry loads for us? कौन सा एनिमल हमारा सामान कैरी करता है? जैसे बहुत वजन हो जाता है तो कौन सा एनिमल? हॉर्स. HORSE horse. AND and donkey. Horse and donkey. DONKEY donkey. CARRY carry. LOADS loads. FOR for us. Horse and donkey carry load for us. Okay, this is your yesterday work. Now we will do today's work. Put today's date. Today's date is 23 November 2021. Write the classwork and write the heading animals and their babies. Animals and their babies. ठीक है, मतलब जो एनिमल्स होते हैं उनके बेबीज को हम क्या बोलते हैं, हम वही इसको लिखेंगे. जैसे कि CAT कैट. ठीक है, कैट के बेबी को हम लोग क्या बोलते हैं? किटन. KITTEN किटन. कैट के बेबी को किटन. DOG डॉग के बेबी को पपी. PUPPY पपी. GOAT गोट की बेबी को
KID kid. नेक्स्ट काउ, COW काउ, काउ की बेबी को काफ, CALF काफ. नेक्स्ट लायन, LION लायन, लायन की बेबी को क्या बोलते हैं? CUB कब. डक, DUCK डक, डक की बेबी को डकलिंग, DUCKLING डकलिंग. हैन, हैन मुर्गी, मुर्गी के बेबी को क्या बोलते हैं? चिक, CHICK चिक. एंड द लास्ट इज शीप, भेड़, शीप के बेबी को क्या बोलते हैं? लैम्ब, LAMB लैम्ब. ठीक है, तो यहाँ ये जितने भी हैं ये सब क्या है? एनिमल्स, और ये उनके यंग वंस है, मतलब उनके छोटे बेबीज. ठीक है, डू इट इन योर GK नोटबुक विथ वेरी नीट एंड क्लीन हैंड राइटिंग. थैंक यू.